Oh, pakain sabi. Nanay, kain. Hindi ito nanay. Daddy. Iyain mo daw si nanay, kain. Tay. Sige. Kain ng nanay. Kain. Tatay, kain daw nanay. Oh, sabi. Sabi nanay, dali. Nanay kain. Sarap ulam, kitchen, dali. Tatay, kain. Kain kayo, kain. Ikaw, kain Sarap ka na ulam. Ulam. Anong ulam mo? Anong ulam mo? May manak, may. Gusto mo pa maglanday. Naulis mo na akong sakit. Yan, nakain ng aking apo. Ang galing. Gusto pa? Want more? Ha? One more soup? Ha? Sinigang soup? Ano man? Alip, kain. You eat. Eat everything. Consume everything. Dali. Consume everything.